ҳхатәы бызшәоуп, ԥхьаҟа иаҳгалароуп, уи иаҳзымдырыр, ҳмилаҭгьы ыӡуеит, ҳаԥсшәагьы, ҳбызшәагьы зегьы ыӡуеит. Убри аҟнытә ихадоу аҭыԥ ааннакылоит аԥсуа бызшәа. Аԥсуа бызшәа ԥхьаҟа иаҳгалароуп ҳәа зыԥхьаӡо Милена Бигәааԥҳа лоуп. Аҵара лҵоит аекономика афакультет аҩбатәи акурс аҿы. Ашкол ашьҭахь аекономикатә терминологиа ашьҭкаара уадаҩӡамзи ҳәа илаҳҭаз азҵаара аҭак ҟаҵо, иузымдыруа терминқәа уԥылоит, уи хәыҷык иуадаҩуп, аха аԥсуа бызшәа удыруазар, еиҳа иузымариахоит урҭ рҵара ҳәа азгәалҭоит аҭыԥҳа. Сара сзыҳәан уи аԥышәара даара имариан, избан акәзар, ҳхатәы бызшәа аҳҭон. Убри аҟнытә, сара сгәаанагарала, ҳара ҳгәыԥ ибзиаӡаны иаҳҭеит, избанзар, даараӡа бзиа аԥсуа бызшәа иаҳдыруеит. Шәҭаацәараҿы аԥсышәалоума шәшеицәажәо? Аиеи, аԥсышәала ҳҭаацәараҟны ҳцәажәоит, усгьы ҳҩызцәагьы анҳасу ԥсышәалагьы ҳцәажәоит. Аха иҟамлаӡо ус, аурысшәахь шәаниасуа, урысшәала аицәажәара шәаналаго, аҵараҿы ус џьара шәныҟәозар, шәыԥсы шәшьозар? Аиеи, усгьы иаауп, аха уи еиҳараӡак ԥсышәала ауп ҳашцәажәо. Урысшәала ҳцәажәоит, ус ҳара аҩызцәа егьыр амилаҭ аныҟоу. Аԥышәара ҿырҳәала имҩаԥысуан, астудентцәа ишьҭырхуаз абилеҭ рҽазыҟаҵаны, ирныз азҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Аекономика азанааҭ ала аҵара зҵо Нестор Ҳашыг иаҳзеиҭеиҳәеит иқәшәаз абилеҭ ианыз иарбан зҵаарақәоу. Сара иахьа исықәшәеит абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа, актәи иара аекономика закәу, убри ашашьақәа, аҩбатәи азҵаара сара еиқәсыршәар акәын схала абри абанктә система салацәажәар акәын, Аԥснытәи абанкқәа иҳамоу русушьа, ршашьа, убасгьы ахԥатәи азҵаара ҳара иҳарҭон иаҳзымдыруа атекст, убри ҳара аԥсшәахь еиҭаганы аҵакы рзеиҭаҳҳәар акәын. Зҭак узыҟамҵоз азҵаара ҳәа акры уқәшәама? Зҭак зыҟамҵоз азҵаара ҳәа егьсықәымшәаӡеит, излауала иахьа ҳҽазыҟаҵаны ҳааит. Ҳазхысуа аекономикатә текстқәа рызегь аԥсышәала, иашаз ауадаҩрақәа ацуп, аха ҳара, ҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп Диана Владимировна ҳарҵаҩы, убыс иаҳзеиҭалҳәоит, убыс ибзианы еилукааратәы, даара гәахәарала, убыс бзиа иаҳбеит аԥсышәала абри ихҭаҳҵаауа аекономикатә текстқәа рызегьы аинтерес ӷәӷәа аҵоуп ҳара ҳзыҳәан. Аԥсуа бызшәазы аԥышәара ауниверситет аҿы ажьырныҳәа мзазы ихацыркын, арҭ амшқәа рзы ахыркәшарахь инеиуеит. Ахатәы бызшәазы аҳәынҭқарратә ԥышәара арҭахьеит 400-ҩык рҟынӡа астудентцәа. Аҳәынҭқарратә комиссиа ахантәаҩцәа есышықәса рҽырыԥсахуеит. Дара ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа иқәҵарала иаарыԥхьоит. Узыргәырӷьо маҷӡам, угәы казыжьуагьы ыҟоуп, ҳәара аҭахума, аха инеидкыланы уахәаԥшуазар, зны-зынла ҳгәы кыдкыланы ҳаныҟоу хәыҷык ихырҟьаны иаҳҳәозаап. Макьанагьы ԥыҭҩык ҳамоуп. Ԥыҭҩык акәым, еиҳарак, еиҳараҩык хатәы бызшәа рдыруеит. Абиологиа иазкума, аҳасабра иазкума, аекономика иазкума, ахимиатә медицина иазкума, ну, иџьоушьаратәы еиԥш, абас аԥышәарақәа мҩаԥысуеит. Уи зегьы ус иҟам ҳәара аҭахума, иззымдыруа аурыс школқәа ирылгаз, аурыс школқәа рҿы аԥсшәа ахысуеит. Хәыҷ-мыҷык рдыруазароуп, жәак рзымдыруагьы ыҟоуп, аиаша ҳҳәозар. Ирацәаҩума аурыс сектор аҿы аԥсуа жәлақәа змоу? Ишԥарацәам, ирацәоуп. Абжьаҳараӡак аԥсуаа роуп, абжьаҳараӡак. Аха иџьоушьаша аурысқәеи аерманқәеи иаҳа иацԥыҳәаны аԥсшәа рҵоит, дара школк еицҭоу, еицылгаз рҿы арҭ еиҳа еиӷьуп ҳара ҳаԥсуаа раасҭа. Ари аҩбатәи аурыс школ Аҟәа, Агәҭаҵәҟьа иҳамоу. Рыбжьаҳаҩӡак аԥсуаа роуп иҭоу. Зегь реиҵ еицәоуп аԥсшәа азыҳәан абра иахьа 25 мшы аахеит избахьоу, аҩбатәи ашкол иалгаз зегь реиҵ еицәоуп. Ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿы аԥсуа бызшәа иахысуеит афакультетқәа зегьы рҿы, аԥсуа секторқәагьы, аурыс секторқәагьы. Астудентцәа аҵара ахьырҵо ахырхарҭа иацааиуа атерминологиа ддырҵоит. Апрограммақәа хԥаны ицоит. Актәи апрограмма, иҳамоу апрограмма, елементартә курс ҳәа иашьҭоуп. Ари алагарҭатә курс, ашкол аҟынтә иаҳзаауа, егьырҭ амилаҭқәа иреиуа, иара убырҭ убри ахыԥхьаӡараҿы аԥсуаагьы налаҵаны, аԥсшәа иԥсыҽны издыруа, анаҩстәи ахырхарҭа аԥсшәа бжьаратәны издыруа, абазатә гәыԥ ҳәа иҳамоуп. Убри абазатә гәыԥ акәӡам иахьа иҳамоу, агәыԥ изҭиуа, ибзианы аԥсуа школ иалгаз, аԥсуа бызшәа ахы иақәиҭны изҳәо, аԥсуа бызшәа здыруа, ари ҳара азыҟаҵара ара имҩаԥысуеит ҳапрограммақәа, иҿыцу апрограммақәа рыла. Абри иахьа иҟоу аԥышәара ахырхарҭала иҟаҵаз, Иҟаҵоугьы ыҟоуп, аха иҟаҳҵашагьы рацәоуп. Иҷыдоу алитература ус адаҳулоит, иҷыдоу аматериал еизаҳгоит, арҵагатә материал, убри ҳаҿуп. 2008 шықәса раахыс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аԥсуа бызшәазы аҳәынҭқарратә ԥышәара мҩаԥыргоит аҩбатәи акурс азбжазы. Аӡәгьы изы имаӡаӡам ҳазҭагылоу аамҭазы аԥсуа бызшәа ишақәнаго еиԥш хархәара шамам. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иаҳа-иаҳа атенденциа ҳаракхаӡом. Лаҟәуа иалагеит ашколқәа рҟынтәи иаауа, иҟоуп аҵаҩцәа, иҟоуп абрантәи иаҳзааиуа аҵаҩцәа, даара здыррақәа хьысҳауп. Уи сара исҳәаӡом, здыррақәа бзиақәагьы ыҟоуп. Иара аерманцәа роума, аурысқәа роума иааиуа, аҿҿаҳәа аԥсшәа зҳәо, аха убырҭ рхыԥхьаӡара иаҳа еиҵахазшәа збоит. Насгьы изгәасҭар сҭахуп, убрантәи ахәшьара бзиаӡақәа абра иааргоит, хәбақәа ааргоит, аха рдыррақәеи рыхәшьарақәеи анеиқәымшәо даараӡа ирацәаны аҭыԥ амоуп. Аԥсуа бызшәа асааҭқәа ирыцҵатәуп ҳәа ргәы иаанагоит ауниверситет аҿы. Сгәы иаанагоит, аурыс гәыԥқәа асааҭқәа ирымоу убрысҟатәи еиҭах иацҵатәуп. Дара аԥхьагыланы аҩыра, аԥхьашьа, маҷк ацәажәара ауп ирҵо аурыс гәыԥқәа рҟны. Ауниверситет адагьы анаҩс иҵегьы ацхыраара ҟаҵатәуп аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҟны аԥсуа бызшәа ибзианы еиздыруа анагара азыҳәан. Олег Алексеи-иԥа азин ҳаиҭеит аиҭагатәиориа ҳәа азанааҭ аартра. Аусеилыргаратә шәҟәқәа зегьы макьана азыҳәан урысшәалоуп ишыҟоу, ԥсышәала аиҭагара азыҳәан изыҟаҵаны иҳамоуп ахәыҷқәа, иахьа иалгақәо даараӡа ирацәаны иҟоуп. Уи аҳәынҭқарратә закәан инақәыршәаны иҟаҳҵаз ауп. Аха аԥхьаҟа иҵегьы ҳгәы иҭоуп абри асааҭқәа шаҳҳәаз еиԥш, иҵегьы ҳзацҵар аурыс гәыԥқәа рҟны аҳәынҭқарратә бызшәа 4, 5 ҳәа изҭиз асертификат иоуо, аусбарҭақәа рҿы даннеиуа, убри асертификат ада дрыдрымкыло аҟаҵара. Абызшәа аиқәырхаразы хадара злоу акы акәны иҟоуп еиҵагылоу аҿар рхатәы бызшәа агәыбылра дыркреи иара ала ицәажәо рааӡареи. Уи аԥсҭазаара излаҳнарбо ала ҳмилаҭ рзы имариамхеит. Аки-аки еидҳәаланы ицәырҵуа азҵаарақәа рацәахеит, рыӡбара уадаҩхеит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.